hingke phung kaham jotona no hingke mailai ko tini haino hai hingke jotona lamsogo ani seli daily vlog o hingke norok tini mailai ko haino hai hingke norok nuk khana ang direct tini kitchen o क्या बोला तूने Gen norok nuk khana ang tini direct kitchen o hapjak sini gan tinogo mamu songna bagui gen norok nai tongdi ang tabuk tamo songna nai nok nok phunumai hingke sung tini salai jao nai bekhate o bekhate nung batamo asuk tho nono tini mo so som berma pias rica zao nai o bekhate nung batama asuk tho ang le saoi maya nono tini ang jinga thak tui bai she songgui jao nai hingke nung kaham ke monui thok di do bekhate Shini nogo tai mungsa tabon song nai di koilfa mui bara Yango te mungsa sokjak mogo da mosdeng ni bagui hingke tabo kuchasi ma khokjao nai ani kwkui kuchasi romuti hajaoka jikon khe romuti hajago hingke tabo khogui ma rwjao nai obo wngkha kucha khokjaknai blai khamta blai hono bono kucha khokjaknai omo bai khe kucha thor ke bukuro bini bukuro kogui thangbai uta Phadi hingke tabo kucha tino khoklaio ganasung kucha tino tini rathalaio naita hingke nahadi kuchani bohogo se bwtui bangmani sida tok bwtui hai angkhe ani life ni tini no first time nugo pura kuchani bohogo sida tok bwtui hai kormo khai kiting nobo nainai di A few minutes later hingke tabuk songmani singmui tini ang mui songnai bekhate mungsa tei o kuchano khumani abono mungsa songnai ke pito kolphuno songai paikha puila ke mogo damno mosdeng khai paikha bo ke ang tabuk mono songnai norok nai tongdi ang bai baksa choyawoi
Hingke tabuk jotono ready khaina bai kha yango bakhatebo ready khaina kha som bai sete roknai hingke yango o kucha no bo phantok thainai songai nai kisi saka kainyo piyaj o mosa rok kwnui ni bagui no raina kha ek jaga o. Tini marke satung tungjago kha phungni 8ta sigo aske satung marang tongkha. Tabuk ang chai tongo. A few minutes later. Hingke ani mui mon kha iko nahadi gyango bo kholoboi remani bahai wngkha naikena kucha mui no. A few moments later. Hingke tabuk swngnai nai tonglaio mango ni juice hingke tabuk ang swnamgana. Hingke tabuk swng nwnglai sinai.